Ӕвзаг ӕрмӕст ныхас кӕныны фӕрӕз нӕу, уый у адӕмы цард, йӕ диссаджы сфӕлдыст. Уымӕ сты йӕ тых, йӕ удыхъӕд, йӕ дуне ӕмбарынад. Ӕнӕ уыдон та нӕй аивад, культурӕ, поэзи. Ӕвзаг цӕрдхъом куы уа, уӕд наци дӕр цӕрдзӕн, уымӕн ӕмӕ цӕрынц йӕ культурӕ, йӕ истори, йӕ фарн. Мадӕлон ӕвзаджы цытӕн иу ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбон не взаг, нӕ сагъӕс, нӕ цин бацӕттӕ кодта Цхинвалы районы Сатихъары хъӕуы библиотекӕйы сӕргълӕууӕг Ӕлборты Маринӕ. Ирон ӕвзаг ахӕм диссаг у, ӕмӕ нӕ ферохгӕнӕн нӕй. Ирон адӕмӕн ирон ӕвзаг куы нӕ уа, ирон ӕвзаг куы амӕла, уӕд наци дӕр мӕлы. Ӕмӕ уый тыххӕй хъуамӕ архайӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр зоной иронау ӕмӕ стыртӕ дӕр. Макуы хъуамӕ ферох кӕнӕм нӕ ирон ӕвзаг. Ӕвзаг дӕр цы нацийӕн нӕй, уый нацийыл нымад нӕ цӕуы. Ӕмӕ уый тыххӕй архайӕм, цӕмӕй нӕм библиотекӕмӕ дӕр цӕуой фылдӕр адӕм, цӕмӕй фылдӕр ирон чиныг фӕрсӕм, цӕмӕй нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ дӕр зонӕм ӕмӕ абоны ӕгъдӕуттӕ дӕр. Ирон лӕг иронау куы нӕ дзура, уӕд йе гъдау дӕр сӕфы мӕ йӕ хъуыддаг дӕр. Мӕ йыл тынг бирӕ архайын хъӕуы ирон ӕвзагыл, цӕмӕй ма фесӕфа. Мӕ алчидӕр хъуамӕ архайа, цӕмӕй размӕ рацӕуа. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты Сатихъары скъолайы ахуыргӕнджытӕ сӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ, хъӕубӕсты цӕрджытӕ, районы культурӕйы хады кусджытӕ. Мӕ Ирыстон, фыдыуӕзӕг, мӕ сӕр хӕссын бӕрзонд, Ӕз райгуырдтӕн Иры зӕххыл, дӕ буц номӕн нывонд. Ӕз курӕг дӕн мӕ райгуырдыл, Ды ма фӕкӕн фӕсмон, кӕд дын чызгӕн нӕ басгуыхон, уӕддӕр дӕу дӕн мӕ бон, мӕ Хуыцау дӕ, мӕ хъахъхъӕнӕг, ӕз цасфӕнды цӕрон, цырагъау дыл ӕз тайдзынӕн, ирон чызг дӕн, ирон. Ирон ӕвзаг у ирон адӕмы культурон ӕмӕ удварны рӕзты, нӕ паддзахадондзинад фидар кӕныны фӕрӕз. Уымӕн ӕмӕ йӕ паддзахадон статус фидаргонд у нӕ Конституцийы. Сусӕггаг нӕу абон ирон ӕвзаг фӕкӕсинаг кӕй у. Ирон ӕвзаг цыд бирӕ дӕрзӕг фӕндӕгтыл. Алкӕмӕн дӕр йе взаг у йӕ нацийы цӕсгом. Уый у нацийы иууыл стырдӕр хӕзна. Абон не взаг уӕззау уавӕры кӕй ис, уымӕн ӕвдисӕн ЮНЕСКО-йӕ кӕй бахаста чи сӕфы, уыцы взӕгты номхыгъдмӕ. Сӕ даргъ историон фӕндагыл рацӕугӕйӕ нӕ адӕм бирӕ хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстой, фӕлӕ бахъахъхъӕдтой се взаг, се гъдӕуттӕ. Ӕмӕ йӕм абон куыдфӕндыйы цӕстӕй куы кӕсӕм, уӕд махӕй алкӕмӕн дӕр уыдзӕнис худинаг. Нацийӕн ӕнӕ ӕвзагӕй уӕвӕн нӕй. Уымӕ гӕсгӕ нӕ хъуамӕ алчидӕр архайа не взаджы рӕсугъддзинадыл, хъуыды йын кӕна йӕ сомбоныл. Алы ирон адӕмӕн дӕр хъуамӕ зона йе взаг. Мӕ махӕн мӕнӕ нӕ Ирыстоны ӕгъдӕуттӕй фыццаджыдӕр мах рымысын байдайӕм, куы дзурын байдайӕм иронау Къостайы ӕгъдӕуттӕ. Мӕ мӕ фӕнды Къостайы тыххӕй радзурын. Хетӕгкаты Леоны фырт Къоста райгуырдис 1759 азы. Кӕфты мӕйы 15 боны хӕххон ирон хъӕу Нары. Къоста уыдис ирон литературӕ ӕмӕ ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг, хӕххон мӕгуырты сагъӕсгӕнӕг, ирон дзыллӕйы хъахъхъӕнӕг, паддзахы заманы революционер ӕмӕ ӕхсӕнадон кусӕг, номхӕссӕг поэт ӕмӕ нӕ Ирыстонӕн уарзон адӕймаг. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ Ирыстоны адӕм фӕрсынц гыццылӕй стырӕй. Ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъуысид мӕ кӕрон хъӕлӕс. Махӕн нӕ мадӕлон ӕвзаг у ӕнӕаргъ хӕзна, ӕмӕ йӕ хъӕуы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттын, ӕмӕ йын уӕд сӕфӕн нӕй. Мах нӕхуӕдтӕг ирӕттӕ. Фыццагӕдӕр хъуамӕ нӕхуӕдтӕг равдисӕм нӕ ирондзинад. Ирон лӕг цӕмӕ фидӕр, ирон лӕг фидӕр ирондзинадӕй. Ирон ӕвзаг куыннӕ уа, уӕд ирон адӕм нӕ ӕвзысты. Адӕймаг ӕвзаг куыннӕ зона, уӕд уӕд афтӕ ӕхсисӕм, уӕд наци дӕр нӕй, уӕд. Уӕд наци дӕр нӕй. Ӕмӕ дӕр тымбыл стӕм. Мӕнӕ дзы ис кӕстӕртисты сывӕллӕттӕ. Мӕ сын хъӕуы, мӕнӕ сӕм бавдыстон, дзӕвгӕтӕ радзырдтой. Фӕлӕ хъӕуы хӕдзӕртты дӕр ӕмӕ ахӕм адӕм ис, мӕ дзы сӕ хӕдзӕртты минӕ сывӕллӕттимӕ дзурынц уырыссагау. Уырыссагау суспевать кӕндзысты мӕ базондзысты, ма кӕстӕртӕ сты, ма скъоты кӕнынц. Девятый класс, десятый класс, одиннадцатый класс, уым афтӕ дзурдзысты уырыссагау. Ну, мах хуыздӕр дзурдзысты, фӕлӕ мӕнӕ гыццыл класстӕ кӕдон сты, уыдон мидӕг куыннӕ бакусой ӕмӕ куыннӕ сахуыр кӕной иронау. Бӕсты уже стырӕй уже зынаргъ ирон ӕвзаг. Ирон ӕвзагӕн стыр история ис. Кӕцы рацыдис, уыдон илӕн нӕ дзурдзысты, мӕнӕ сӕ размӕ дӕр радзырдтой, фӕлӕ афтӕ хицӕнмӕ алыгъуызон чидӕр ирон восточный дӕр рацыдис, ӕвзагӕй рацыдис, фӕлӕ мах раздӕр не взаг латинский взаг уыдис, ӕмӕ алчидӕр ам зоны, мӕнӕ кавычках насӕгтӕ сабыргай-сабыргай не взаг куыд истой, гуырдзиаг мӕнӕ куыд кодтой алфавитмӕ. Абон ирон ӕвзагӕн йӕ бындур бӕрӕг у Хетӕгкаты Леваны фырт Къоста. Ме абон та мӕнӕн ноджы ма зӕгъон, нӕ кӕстӕртӕ, уыдон дӕр сӕ сомбон куы нӕ зоной иронау, уӕд нӕ хъуамӕ мах стӕм ирӕттӕ, мӕ цалынмӕ стӕм, уӕдмӕ хъуамӕ тох кӕнӕм, архӕм цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг ма фесафӕм. Равзарӕд сӕдӕ взаджы мӕ комы, Хуыцау мын раттӕд миммӕрон хъӕлӕс, цӕмӕй дӕттон сӕдӕ нуазӕны фӕдты, цӕмӕй ныззарон булӕмӕргъау ӕз, цӕмӕй нӕ хӕхтӕм хорз уазӕг куы рцӕуа, ӕфсымӕрӕн йӕхи взагыл зӕгъон, цӕмӕй фыдгӕнӕг мах бӕстӕм куыд цӕуа, йӕ ныхмӕ кард йӕхи взагыл цӕгъдон. Фӕлӕ уӕддӕр уӕззау тохтӕм цӕугӕйӕ, нӕ фыдӕлтӕ цы взагыл хордтой ард, цы взагыл хъусӕм Терчы ирд уылӕнтӕм, кӕй фӕрцы ис нӕ хорз ӕгъдӕуттӕн цард, цы взагыл кодта хъарджытӕ ныййарӕг, йӕ дарӕгӕй йӕм сау гӕххӕтт куы рцыд, цы взагыл хъусӕм, фесгуыхт ирон лӕг, зӕгъут-ма, уый куыд бабын уыдзӕн, куыд? Ацы бӕрӕгбон 15 майы кӕй банысан кодтой, уый ӕнӕнхъӕлӕджы нӕу. 1999 азы 15 майы фыццаг хатт мыхуыры рацыд Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд «Ирон фӕндыр», кӕцы стыр цау ссис ирон адӕмы царды. Ирон ӕвзаджы тыххӕй ауагътам сочиненитӕ дӕр ныффыстам, ирон тема, ирон иронау ныффыстам ирон урокты сочиненитӕ, кӕцы темӕмӕ хаудысты, ничи ферох, ницы ферох. Ноджы стендтӕ сарӕзтам, нӕхирдыгонау, цыбыр дзырдӕй нӕхирдыгонауӕй пропаганда кӕнӕм. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, что нын дзы успех дӕр нын дзы ис. Мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй фылдӕр дзурӕг уа ирон ӕвзагыл. Бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ махмӕ нӕй Хуссары, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны иуӕй-иу родителы скъоламӕ балӕбуры ме фӕнды, мӕнӕн мӕ сывӕллон ирон группӕйы ма ныффысс, мӕнӕн не владеюш иумӕ ахӕм цыдӕртӕ ма. Хуыцау бахизӕд мӕ, Хуыцауӕн дӕр стыр бузныг, адӕмӕн дӕр стыр бузныг, ӕмбарындзинад сын кӕй ис, мах хъуамӕ не взагыл дзурӕм, мӕ йыл куы нӕ дзурӕм, уӕд не взаг амӕлдзӕн. Мӕ мах Южный Осетияйы Ирыстоны бирӕ хӕттыты фехъуыстон ӕз иу фраза ирон ӕвзагы тыххӕй, мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Уыцы ӕвзаг, дам, мӕгуыр нӕу, кӕмӕн ис Нарты кадджытӕ Симд ӕмӕ Къоста. Хъуамӕ мах уый пропаганда кӕнӕм, нӕ сывӕллӕттыл дӕр зыны, нӕ куыстыл дӕр зыны. Цӕй диссаг дӕ, мӕ Ирыстон, куыд адджын дӕ уый, цӕй зынаргъ дӕ мӕ зӕрдӕйӕн, куыд дын ӕй зӕгъон, куыд дын уарзын дӕ хурыскаст, сӕууон ӕрдыгъд хур, дӕ алы хӕрд, дӕ алы дзыгмӕ цин ӕмӕ уд. Сабырдзинад дӕ зӕххӕн уа, дидинӕфтау фӕрнӕй, мӕ Ирыстон зӕххы цъарыл дӕуӕй зынаргъдӕр нӕй. Ирон алфавит раздӕр уыд латинаг дамгъӕтыл. Гуырдзыйы сконды кӕй уыдыстӕм, уымӕ гӕсгӕ никӕй бафарстой ӕмӕ йӕ 1939 азы фӕивтой гуырдзиаг алфавитыл. Ӕмӕ 1944 азы Фыдыбӕстӕйон хӕст куы фӕцӕйфӕуд кодта, уӕд Хуссар Ирыстоны территорийыл сӕхгӕдтой ирон скъолатӕ. Скъолаты ӕрбакодтой гуырдзиаг ӕвзагыл. Фӕлӕ нӕ интеллигенцийы ӕвзонг патриоттӕ тох кӕнын райдыдтой сӕ мадӕлон ӕвзаджы сӕрыл. Уыдон уыдысты Габуты Хазби, Бекъойты Георги, Джиоты Зауыр, Уанеты Владимир ӕмӕ Гасситы Лев. Сӕ тох бирӕ нӕ ахаста. Гуырдзыйы жандармтӕ сӕ рцахстой, стӕрхон сыл кодтой ӕмӕ Уанеты Владимирӕн рахастой 25 азы. Габуты Хазбийӕн дӕр 25 азы, Бекъойты Георгийӕн 8 азы, иннӕтӕн та дӕсгай азтӕ ахӕстоны фӕбадын. 1954 азы Берияйы куы рцахстой, уӕд СССР-ы прокуратурӕ ирон ахӕстты тӕрхонмӕ ркаст ӕмӕ сӕ рауагътой. Цӕгат Ирыстоны ирон ӕвзаг уӕд уырыссаг алфавитыл арӕзт уыд ӕмӕ йӕ Хуссар Ирыстоны дӕр гуырдзиагӕй уырыссаг алфавитмӕ раивтой. Нацийы стырдӕр хъӕзныгдзинад у ӕвзаг. Ӕвзагыл та ӕппынӕдзух куыст хъуамӕ цӕуа ӕмӕ йӕ хъахъхъӕной йӕ адӕм. Уарзун Иристон, дӕ номыл дӕ кадӕн, Лӕууӕм цырагъау, мах уырдыг. Ды дӕ нӕ уарзты ӕнусон авдӕн, Ды дӕ нӕ цин ӕмӕ хъыг. Фӕхӕрӕм мах дӕ зӕххӕй ард, Дӕ ном дын исӕм бӕрзонд. Уӕ удуӕлдай дын кӕнӕм лӕггад, Дӕуӕн нӕ цард у нывонд. О Стыр Хуыцау, дӕ хорзӕх, дӕ арфӕ, Ирвӕзӕгӕн ды цардамонд ратт. Ирон ӕвзаг, ирон ӕвзагыл куы дзурӕм, уӕд ирон ӕвзагыл бирӕ ис дзурӕн. Ирон ӕвзаг нӕм ахӕм дардвӕндагыл ӕрцыди, ӕмӕ уыйас цъысымты бахаудта, мӕ мӕнӕ куыд дзурынц, куы нӕ дам дзурӕм, уӕд дам фесӕфдзӕни. Ирон ӕвзагӕн фесӕфӕн нӕй. Ирон адӕмӕн Къостайы хуызӕттӕ кӕмӕн и, Нафийы хуызӕттӕ кӕмӕн и ӕмӕ ирон симд кӕмӕн и, уыцы взагӕн фесӕфӕн уӕвӕн нӕй. Кусгӕ дӕр ыл кӕнынц ахуыргӕндтӕ, куыннӕ йыл кусынц, ӕмӕ сын дзы ӕнтыстытӕ дӕр и. Уый дӕр тынг дзӕбӕх у. Мӕнӕ садикты кӕй бакодтой ӕмӕ сӕ ирон ӕвзагыл куы ахуыр кӕнынц ерын, Хӕнчысыл саби дӕр ку фӕрсай, уӕддӕр дин Къостай стихтӕ кӕцифӕнди дӕр ракъӕр-къӕр кӕндзӕни. Ма уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзӕбӕх у, фӕлӕ фылдӕр кусын хъӕуы. Ирон ӕвзаг тынг цымыдисон кӕмӕн уыд ӕмӕ йӕ чи иртӕста, зонадон куыстытӕ йыл чи сфӕлдыста, уыдонӕй сӕ иу уыд уырыссаг ахуыргонд академик Шегрен. 1944 азы рацыд йӕ чиныг Ирон грамматикӕ, ирон-уырыссаг ӕмӕ уырыссаг-ирон дзырдуатимӕ. Шегрены фӕстӕ ирон ӕвзаджы иртасӕг уыд уырыссаг академик Миллер. Уый ирон ӕвзаг ахуыр кӕнгӕйӕ Мӕскуыйы рауагъта чиныг «Ирон этюдтӕ». 1987 азы Страсбурджы рауагъдӕуыд стыр немыцаг ахуыргонд Гюбиманы чиныг «Ирон ӕвзаджы этимологи ӕмӕ фонетикӕ». Мӕ хӕс. Ирыстон, зын бонтӕ ӕрвыстай, зы уавӕрты бахауд Кавказ. Дӕ сӕрмӕ хӕсты уад ӕртыхсти, ӕрбадти бӕззы мигъау раст. Фӕлӕ нын нӕ басдзӕн нӕ амонд, раст айнӕгау разынд йӕ тых. Ӕркодта йӕ лацыран сау бон, ныссаста йӕ тугӕйдзаг ных. Нӕдӕр ма мӕ цӕстытыл уайы, гъе уыцы уӕззау боты таг. Ирыстон, мӕ уарзон ныййарӕг, дӕ хӕхтӕм куыд бырста ызнаг. Кӕйдӕртау нӕ фӕлыгътӕн тохӕй, нӕ бамбӕхстон пыхсы мӕ сӕр. Дӕ хъахъхъӕнӕг сау ӕнӕ хохау ӕрлӕудтӕн фидар ыздӕр. Фӕуагътон фӕндыр рӕстӕгмӕ, рӕстӕгмӕ фӕуагътон мӕ зард. Мӕ къухтӕм ызрӕзтон мӕ гӕрзтӕ, ызрӕзтон мӕ топп ӕмӕ кард. Гъе уый абон, Ирыстон, дӕ разы мӕ цӕсгом у рухс, гъе уымӕн дӕн афтӕ сӕрыстыр, гъе уымӕн дӕн афтӕ хъӕлӕс. Рӕсугъд адӕм ӕртымбыл сты, рӕсугъд бӕрӕгбон у, стыр бӕрӕгбон. Нӕ ирон адӕм рагон адӕм сты, ӕмӕ се взаг дӕр рагон у, рӕсугъд у, вазыгджын у, хъӕзныг у. Нӕ мах хъуамӕ уарзӕм. Махӕй куы нӕ уарзӕм, уӕд ма ӕндӕр чи хъуамӕ уарза? Нӕхи куы нӕ уарзӕм, уӕд нӕ исчи бынтондӕр нӕ бауарздзӕнис. Ӕндӕр нацийы минӕвар адӕймагимӕ ныхас кӕнгӕйӕ нын ӕндӕр гӕнӕн нӕ вӕййы. Хъуамӕ имӕ сдзурӕм, кӕрӕдзийы цы ӕвзагыл ӕмбарӕм, ууыл. Фӕлӕ дыууӕ ирон адӕймагӕн йӕ цӕсгом куыд хъуамӕ бахъӕца сӕ кӕрӕдзимӕ ӕндӕр ӕвзагыл дзурой, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у чи ницы мбары ӕмӕ уӕлдай кӕмӕн нӕу, ӕрмӕстдӕр зӕххыл цӕрӕт ӕмӕ уӕвӕт, уый йеддӕмӕ цы нацийӕ у, ууыл хъуыды кӕнын дӕр кӕй нӕ фӕнды ахӕм адӕймаг. Махӕн цӕвиттон хъуамӕ уой Турчы ирӕттӕ. Уыдон ахӕм хъизӕмӕртты ӕмӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы фӕстӕ дӕр бахъахъхъӕдтой се взаг ӕмӕ сӕ хӕдзӕртты сӕ бинонтимӕ дзурынц иронау. Уыцы хъуыддаг махӕн у бафӕзминаг ӕмӕ йыл хъуамӕ ныхъхъуыды кӕна алы ирон адӕймаг дӕр. Нырма зноны Тугкалӕн фыдхӕсты нӕ рацыди, мыййаг, дзӕвгар рӕстӕг. Нырма ӕрӕджы арты сыгъд нӕ бӕстӕ, нӕ сӕрмӕ, мигъау, бадтис тар фӕздӕг. Фӕлтау ныр фӕденджызау фыдгултӕ ӕндзарынц ногӕй хӕсты пиллон арт, цӕмӕй мӕ хуызӕн бирӕ ӕвзонг лӕппутӕ фӕуой рӕхджы ӕнафоны ӕдзард. Рӕзинаг домӕм мах, советон адӕм, уый у нӕ фӕнд, стӕм хӕлар ӕргом. Мах не ргӕмттӕ фӕнденджызырдӕм дарӕм. Гъе уым ис, гъе, хӕсгӕгты ӕмӕ сын дзурӕм: хи нӕ дарут хибар, хъысмӕтӕй уын сау мӕлӕт ӕрвыст. Нӕ уыдзӕн хӕст, нӕ уын ратдзыстӕ уый бар, уӕлахизӕн фидыд адӕмы куыст. Алы адӕмыхатт дӕр архайы йӕ национ ӕвзаг рӕзын ӕмӕ хъӕздыг кӕныныл, ауды йӕ сыгъдӕгдзинадыл. Ӕвзаджы сӕфт у адӕмы сӕфт, ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзагыл куы сыстырзӕрдӕ уӕм, уӕд куыд адӕмыхатт, афтӕ фесӕфдзыстӕм, ӕмӕ уымӕн та ӕруадзӕн нӕй. Ӕмӕ йӕ хъӕуы зӕрдыл дарын. Мӕ ирон дзырд мӕ удлӕууӕн, фӕцӕрай мын бирӕ, Дӕ фӕрцы ныззӕлланг кӕны Къостайӕн йӕ лирӕ. Дӕ фӕрцы мӕм ӕрхӕццӕ ис ирон дзырд ӕд барӕг, Дӕ фӕрцы мӕм ныййазӕлыд ирон нӕртон зарӕг. Куыд хорз вӕййы нӕ фарны лӕг, куы ракувы Ирӕн, Уӕд нал вӕййы ныккӕнӕнтӕ риуы мидӕг цинӕн. Куыд хорз вӕййы, куы фехъусын аллалайы зарӕг, Буц хъӕбулы куы фӕхоны мади ныфсы дарӕг. Макуы фӕтыхс, макуы фӕкӕл, мӕ ирон дзырд царды, Ноджы айзӕл мӕ ирон дзырд нӕ хӕхбӕстӕй дарды. Бӕрӕгбоны ма хъӕуы цӕрджытӕ ӕрымысыдысты фарастӕм май бӕрӕгбон дӕр. Уыдон дзырдтой, сӕ хъӕуӕй бирӕ фӕсивӕд кӕй фӕцыдысты Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕстмӕ. Фӕцыдысты фӕцу ӕмӕ ма рцуйы фӕндагыл. Афтӕ у ныр дӕр. Ныр та дзы бирӕтӕ хайад исынц Украинӕйы зӕххыл цы хӕсты арты ссыгъд, уым. Они с детьми погнали матерей, и яму рыть заставили, а сами они стояли, кучка дикарей, и хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь гудел в листве соседних рощ, и на полях, одетых мглой, и тучи опустились над землею, друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня, я не забуду никогда, вовеки. Я видел, плакали, как дети реки, и в ярости рыдала мать-земля. С вами видел я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучу вышло на поля. В последний раз детей поцеловала, в последний раз. Шумел осенний лес. Казалось, что сейчас он обезумел. Гневно бушевала его листва, сгущалась мгла вокруг. Я слышал, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Прижались к матерям, цепляясь за подолы, и быстро раздался резкий звук, прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья, еще не старой женщины. Она смотрела ужаса полна, как не лишиться и рассудка. Все понял, понял все, малютка. Спрячь, мамочка, меня, не надо умирать. Он плачет, и как лист сдержать не может дрожи. Дитя, что ей всего дороже, нагнувшись, подняла двумя руками мать, прижала к сердцу против дула прямо. Я, мама, жить хочу, не надо, мама. Пусти меня, пусти, чего ты ждешь? И хочет вырваться из рук ребенок, и страшен плач, и голос тонок, и в сердце он вонзается, как нож. Терпи, сынок, терпи, сейчас не будет больно. И он закрыл глаза, и залила кровь по шее лентой красной, извиваясь. Две жизни на земь падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез горячих и горючих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет цвела для нас, но испытала ты хотя бы раз такой позор и варварство такое. Страна моя, враги тебе грозят, но выше подними великой правды знамя, омой его земли кровавыми слезами, и пусть его лучи пронзят, пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей. Мӕн ма уый зӕгъын фӕнды, мӕ ӕрмӕст абон фынддӕсӕм майы ма хъуамӕ нысан кӕниккам ирон ӕвзаг, фӕлӕ алы бон дӕр. Уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзаг афтӕ адджын у адӕймагӕн, афтӕ зӕрдиаг у, ӕмӕ алы хатт дӕр у адӕймагӕн йӕ тых.